ces yog qhov kws peb qaib naj npais xwb, yog qhov kws has txug yog peb yuav ua li cas peb xaav li tsub tau qhaib no mas qhov no mas yog qhov kws peb tsum ib no ces peb tsum muaj thương hiệu cá nhân ua ntej, qhov no mas qhov tseem ceeb, kuv twb has has lawm, qhov no mas yuav tsum muaj thương hiệu ua ntej. Qhov thib ob lauj no mas yuav tsum yog yus muaj ib lub chaw muag laj luam na, yus txhob muag rau saum yus tus trang cá nhân, yus tus trang cá nhân no ces có thể là yus đăng kom yus tsis txhob rau npais xwb los tes luag thaum luag nkag mus saib luag paub tas ua yus pheej tshum tsis hoạt động yus tus trang no yus tseem caj no xwb. No ces qhov no yog tus trang cá nhân xwb, ho yog mej yuav muag tau haas ces mej tsum chắc chắn no mej phải muaj ib tug trang ổn định a. Thaum mej muaj ib tug trang ổn định lawm mej muaj thương hiệu zoo los ces tom qab no luag ntshav yuav mej cov sản phẩm no ces tej thaum luag tsis có yog ntshav sau mej tus trang, luag ib ntaus sau Facebook xwb mas nws thiaj li tawm sai os. Ho yog mej tsis muaj no ces luag yuav ntaus mej lub npe ces txhob tawm na. Kuv ntshai mas yog qhov ko xwb lawm. No yog luag yuav ntaus ces luag yuav ntaus koj lub npe, ib yam li koj lub npe nick Face yog luag yuav ntshav koj nick Face ces mej xav nim no puas muaj leej twg yog mej mus ve nub ntau npaum no, yog tas yog leej twg yuav paub koj mus ve nub na, leej twg yuav paub koj mus tshuaj mas yog tas koj mus tshuaj no tsis los xij peem tab sis luag yuav tsis ntshav koj lub npe no ces koj tsis tawm no ces yog koj xav muag ib yam sản phẩm no tsis los koj yuav tsum tau tawm tas koj muaj ib lub chaw bán hàng ces koj mus sau koj muag tau txhua yam hav mas koj muag yam twg los tau, ob peb yam los tau, koj tso sau qhov ces luag mus sau luag mam li xaiv mas, luag mam li xaiv ces luag mus ob peb yam koj pheej nqis tus link koj mus rau luag ces luag mus ob peb yam los swm mas luag tas ub yuav mus yuav ces mus yuav sau tus no no ces puab nkag mus yuav sau lawm no mas ces koj xav li muag hàng li ntawd txhob yog muag hàng tự động na, yog koj tsis muaj ntawd ces koj ib hnub ib hnub yuav tsaug đăng bài li na ces koj cov hàng no ces koj tsis đăng thì nws pluj lawm, tsis đăng nws pluj lawm na ces koj Đúng. Yog ko xwb, yog kuv mas kuv bán hàng tas no mas yog kuv ua ko xwb lawm. Em ơi, mạng yếu lawm, tsis hnov li, tso hais ntev ntev tuaj. Peb bán hàng no ces peb tsum muaj ib lub shop bán hàng cá nhân na, ib yam li kws no mas kuv twb tso rau mej saib lawm yom, peb tsum muaj ib lub shop bán hàng cá nhân no ces yog no yus bán no lub shop ko puas yog fanpage? Muaj fanpage los muaj website los muaj, tab mas nim no ces tseem ceeb tias fanpage, fanpage mas qhov quan trọng luôn lawm. Ces peb yuav tsum muaj qhov no, lub no mas lub tseem ceeb ces peb tam rau saum no ces peb yuav muaj nqe giá rau luag nyob saum no. Leej twg xav yuav yam twg los peb muag ntau ntau yam li no, kuv twb has mej, mej yuav tsum muaj ntau yam tso rau saum no ces leej twg yuav yam twg los yuav, yus muag ntau ntau yam tự do mas, rau saum no yus zoo nkaus li yam yus lub quán mas yus muag ntau ntau yam, yus muag txhua yam no tau ne. Ces tso tab sis mas cas lub fanpage ko ub twb tos lawv lub hab tab sis ub tsis paub ua li, cov nkaus nws tsis muaj neeg pum li yog cas no. Tsis noj. Fanpage mas yog ib lub nim no Facebook npab npuag tas fanpage mas koj tau los mas koj yuav tsum tương tác txhua hnub mas nyiam fanpage lub no mas xav li pub live bán hàng os, mej mus live saum trang cá nhân mej live ob peb zag mas txhum hlo zag mas Facebook muab tua, nim no mas Facebook tsis pub live bán hàng os. Facebook tsis pub live na. Facebook nws los live tsis los tes live hlo yog xob chia sẻ, luag xob chia sẻ ntau ntau hab yus xob gắn thẻ, yog gắn hlo thẻ ces mời hlo bạn bè li ces tuaj plas khov hlo li. Ces nim no thuật toán ob xyoos no ces txij nkaus 2020 ko nqi lus rau nim no ces tuag li tuag li ces tsis los pub live lawm vim tas thaum no ces cov tuab neeg puab pheej live muaj tej kev ub kev no ces puab pheej live no ces ua ces Facebook teb chaws kuj kawm mas ces Facebook kuj tsis pub live hab. Facebook ces yog koj mus rau tom fanpage ces koj live tsheej hnub, koj live tsheej hnub tsis txhum li. Ces koj yuav tsum mus live rau tod no yom, ces live rau tod ces koj xav nquas koj lub npai ntawd num no ces koj yuav tsum tau them nyaj no ces Facebook pab koj nqa koj cov laj luam ntawd mus ntshai tus twg tuab neeg yuav no mas ces yog no koj yuav muag rau leej twg npaum tab kuv txhaj has li yam no kuv twb has ntau ntau zag lawm. Yog koj yuav tsum muag yam khoom ces koj tsum ntshav koj cov khách hàng khoom nkaus lub xyoo ntawd, lossis tas cov poj niam no ces yog poj niam xwb. No ces thaum kws mej mus rau tom Facebook no ces mej mus twb rau tod ces mej tas kuv muag kuv cov khoom no ces kuv muag rau cov poj niam kws noob nyoog 21, 22 xyoos mus rau 35 xyoo tom hab, lossis 30 yim cuaj xyoo ces mej ntaus li no ces Facebook nws npov tawm rau mej tas kuv xav mus ntshav cov poj niam kws muaj 20 xyoo rau 30 xyoo ntawd nyob rau hauv Lais Tsau no ces mej ntaus tuab teg no ces Facebook qha rau mej tas hauv lub Lais Tsau no nws muaj pes tsawg txheeb yus cov poj niam li ntawd no, ces Facebook qha mej li ntawd. Puas yog ntshe yog koj yuav paub tias tus no muaj pes tsawg xyoo, cov tus no tus no pes tsawg xyoo xwb, tsis tas mus ntshav ib tug zuj zus no mas paub. Facebook qha rau mej paub tas cov kws poj niam cov txiv neej kws muaj lub sij hawm muaj pes lub hnub nyoog ntawd ces muaj pes tsawg tug no ces yog koj cov sản phẩm koj muag yog poj niam sản phẩm no ces koj muab qhov tas dành cho nữ no ces koj muab lub nam tua no ces tshuav cov poj niam xwb ces tshuav yog pes tsawg tug no ces koj tas tshuav npaum no ces koj cov sản phẩm koj ces nws tsuas yog mus ntshav mus raug cov poj niam xwb na, nws tsis mus cov txiv neej os. Ces cov txiv neej tsis pum li na. Yog li ko mas tshuav ntau kawg, cov kim kim yog tub tau qhia li, koj mas tau paub txog tim ko yog koj tes yuav tsum qhia hlo cov me nyuam xyum mus kiv tus, hais koj sawv kuaj xwb tsis paub li. Ces mej yuav tsum ua li ntawd no ces mej thiaj li ntshai tau. Yog mej tsis lawv tias mej dab npag sau tsaa qab nyiaj tias mej poj niam me nyuam txiv neej lawv luaj ces cov ntawd ces nws tseem tsawg tsawg xwb no ces mej mus tsis tau. Ces mej koj xaav kuas Facebook paab koj coj mus puas tsawg nub no ces koj tas kuv xaav kuas Facebook paab kuv mus tsib nub no ces koj ntaus tsib nub ces Facebook txais koj cov nyiaj ces Facebook paab koj mus tsib nub no na. Yog koj xaav kuas Facebook mus 10 nub ces Facebook paab koj mus 10 nub no na. Koj mas laj tag, tsis tau paub tus tes qeb ko li os. Koj cov xam fawm yog xam fawm poj niam ces Facebook coj mus ces Facebook muab rua coj mus rua cov poj niam xwb, Facebook tsis muab coj rua cov txiv neej no ces cov txiv neej tsis muaj nej twb pum lawm. Ces txawm cov mej yuav hais los cov txiv neej tsis pum na, cov txiv neej tsis paub ces cov txiv neej tsis mus bình luận dhau li os. Ces mus tsawg tsawg rau yog ib tug xwb nws tsis muaj ntau ntau yog nws no mej cov dab mas chia sẻ rau los tej nyob coob coob mas cov lug has zoo los muaj has phem los muaj ua dog dig rau hauv xwb no ces nws tsis hiệu quả no. Ces cov ntawd ces nws tau 5% xwb 10 tug ces tej thaum muaj ib tug tej thaum twb tsis muaj, tej thaum 100 tug ces ho nws tau plaub tsib tug xwb. Fanpage ces koj tso fanpage ces koj xav mus rau Nplog teb los tau, mus rau Thaib teb los tau, mus Meskas teb los tau na, ces koj nyiam nqa mus rau teb chaws twg tau, koj xav mus tỉnh Lai Châu los mus, mus Điện Biên los mus, mus Sơn La mus ib zag no koj có thể mus tau rau ob peb lub tỉnh na. Ba bốn năm nghìn mười nghìn, mej saib mus tej lub fanpage mas muaj peb plaub caug txheeb tus tuab neeg mas mus tau zoo heev na. Ces cov no mas lub fanpage no mas nws txhaj yog lub kws ruaj khov, ho nhóm no ces tej thaum nws tsis ruaj khov vim tas nhóm no ces koj đăng bài mov ces luag tseem yuav, luag nyam koj ces luag pab koj duyệt bài los tsis nyam ces luag tsis duyệt li, koj đăng ob peb bài tej thaum luag npau taws luag muab koj xóa tawm lawm hab. Ces nhóm no nws tsis hiệu quả lawm na. Cas kuv lub fanpage twb muaj 1.000 2.000 tej lượt theo dõi tiếp cận na tab sis mas tsis hiệu quả ne. Qhov no yog tsis hiệu quả ces yog koj cov bài đăng koj tsis paub viết bài, koj viết tsis yog los sis koj cov nội dung không thì muaj vấn đề lawm ces ib chim kuv mam pab koj saib, saib nws muaj vấn đề tsis lawm. Ces kuv twb pum koj muaj lub peb hab, ob hnub kuv twb mus like tab sis mas kuv tsis mus saib tuaj zoo, saib koj tuav yus li cas lawm, koj tso hauv li cas, ces saib nws puas phim hauv no ces tej thaum yog zaum koj tsis tau paub cài zoo zoo thiab koj tsis tau tương tác los sis koj cov khách hàng hauv ko nws yog khách hàng tsis tiềm năng ti los sis tej thaum nws muaj yam puas nyob rau hauv cuam tshuam lawm no na ces qhov no yog na. Nói chung là bây giờ ib yam li kws yus chia sẻ mus tom cov nhóm ko mas tsis muaj kết quả li lawm. Tsis muaj khách hỏi, không có khách hỏi mà hầu như là không có cái gì luôn. Vim tas nws cov nhóm no mas li no lawm, cov nhóm mas ob xyoos no mas puab cov trưởng nhóm mas puab tsis tshua duyệt bài lawm. Hab puab pheej xav, puab yeej xav kom koj mus quảng cáo sau lawm no ces nim no puab muaj ib lub nhóm peb plaub caug txheeb tus tuab neeg nyob hauv mas puab yog koj yuav mus đăng ib bài bán hàng mas puab tsis duyệt ntau li os, nws duyệt bài bán hàng puab tsis duyệt, cov nhóm vui chơi giải trí koj nyiam đăng pem yog đăng mas đăng puab duyệt, tab sis koj đăng tus bán hàng mas puab muab tua lawm, puab muab treo lawm no ces puab yuav kom koj them nyiaj puab mam li pab koj quảng cáo xwb no ces qhov no kuj yog qhov kws puab kuj kiếm tiền sau koj hab. No ces nim no puab tsis duyệt bán hàng li lawm ces cov nhóm es bán sau koj tsis hiệu quả li, yog koj has muaj ntxiv nim hais hais tom tej lawm xwb no mas puab noog tsis meej mas puab thiaj li đăng koj tas mình bán hàng này bạn nào quan tâm thì có thể mua hộ no mas puab tsis pab koj duyệt bài li mas koj bài koj tsis lo lên li na. Mas ntshe twb yog koj yus đăng rau puab cov nam nhóm ko mas peb plaub hnub twg mas cov tsov tawm rau tom tin nhắn no hais tas tus nam kws quản trị viên ko tub phim vì yus cov bài viết ko no. Không, mình chia sẻ luôn là người ta duyệt luôn mà. Không cho vào. Muab tag ces puab cia li gỡ cài tài khoản, puab tas bài của bạn đã bị gỡ, quản trị viên đã gỡ khỏi nhóm no ces puab npaj li. Ces nim no ces koj xwb mas tsis ăn thua li lawm, es dlaj kawg qhov uas tas kuv mus npaj has rau tom puab cov nam saub ko no yuav ăn thua twg. Tsis kiag twb tsis muaj ib tug pum, tsis muaj ib tug thib, tsis muaj ib tug bình luận kiag qau. Peb cov Hmoob cov nhóm ces nws tsis hiệu quả lawm, nws yog peb cov Hmoob cov nhóm nws loav tag lawm vim tas ua li tuaj cov tuaj neeg tham gia ob peb lub nhóm no koj mus lub twg los yeej los yog tuaj cov qub xwb ces nws cov tuaj pab qub xwb ces tsis hiệu quả lawm. Koj mus tom lub nhóm khaub rau Hmoob los yog yus mus tom lub kws tsis tshua Hmoob los yog yus, koj mus lub twg los yog yus ces yus nyob txhua zog li ces zoo nkaus yus kav muaj lub kab ces luag yeej zoo nkaus yus hab ces luag tab mus saib lub no tsis yuav ces luag saib tas luag tsis yuav li hab. Ces luag tsis yuav, qhov kws yus mus sau nhóm ces tag no mas kuv txhaj hais rau mej tas mus sau nhóm ces nws kết quả 5% xwb no ces 100 tus khả năng nws muaj plaub tsib tug xwb, muaj plaub tsib tug lug rau hauv lub bình luận quan tâm tab sis mas yog koj cov sản phẩm ntawd zoo no ces tej thaum koj tsuab tau koj sản phẩm tsis zoo koj tsuab tau hab ib qho koj tsis tau tsuab no ces puab lug koj has has noog noog qab tsis muaj ces puab cia li hỏi xong không mua, lý do là hỏi xong không mua là yog qhov kws peb ib no ces peb tsis muaj kỹ năng chốt đơn hàng, ob no ces yog peb tsis muaj kịch bản, qhov peb no ces peb cov sản phẩm tsis zoo na, tsis txaus thu hút no. Qhov no yog peb qhov kws tseem ceeb tshaj plaws es peb cov kws ua laj luam Facebook no ces peb yuav tsum paub txog no na yom. Yus cov bạn bè hais li pum xwb tsis muaj ces puv xwb tas yus gab them rau luag tej los muaj nkawd kag tiam hais tias tsis thua li. Gab them ntau ntau rau luag, luag txuj txuj yus cov tuab neeg gab them koj luag tshib tshib yus thiab na. Ces yog yus cov bạn bè xwb luag mas yog koj mus gab luag coob coob luag tshib tshib yus ces nyob nyob yus gab tej zag tej muaj tej yam tej xav nkaus sawv daws paub ces yus gab xwb, yog yus pheej mus gab mej sab cov gab xauv xauv hab cov na kws gab li vay vốn muab yus gab ntau ntau yus npau taws tiag ne. Muaj tej tus na mas tam tseeb gab cov na ib co phim tseeb kawg tsis pub yus pum hab tseeb muaj kws na tseeb yus mật khẩu Gmail tej tas na mam li mus saib los no txog koj mas dab ntau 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 tsis tau gab them ntau tshaj plaws tus ub lug yus nkawd tas nrho ib sim tsis dab txog li tab sis hab tias cas ua li hais los dab gab los txog rau yus, yus gab mus luag tes los muaj nkawd lawm li yus dab tshaib kej tsis muaj tes puv es. Mej rov qab muaj mej cov bạn bè laus huv si rov qab dua es thứ nhất no ces muaj cov bạn bè zab koj laus chặn hết, chặn hlo tom hauv kws lub Facebook chính muab hủy kết bạn chặn mus. Thứ hai no ces mej yuav rov qab log mej cov bạn bè kws mej cùng một dạng sản phẩm na, mej cov ko ces mej twb tsis hỗ trợ rau nhau mej.